Kaya sanong tatuong, kumadati din sanan. Puji Tuhan tu kan takagud kapag yampay tatuong na no? Anaw misisa ta kapod iswang samayang. Tinorhingan iswang kerjaan sorga, kung sikaw da tatuong iti, insan pakagud kanoy haid kapag yampay, nagi magisiso, maya dat sambayang iti. Dadamot dahaid mong imbulay dan nutamodon dat panamarasan na bay no? Anuan na kasirbaon ginamo, gisam mo kanoy haid dat monorimo, ang papaindalan di santo bi pagangatan ng puan-puan. Tinasambayang dahil sa ngaran Tuhan Yesus. Amen. Kaya mabros ako asanong tatuong kumadati din sanan, insan pakagu. May korona tabar di bay no. Tumbayaan ako dot ay pasibuk ngay di tangaulo ni tidon dog eh. Haro hit mimpanaw, haro himoy pagititimong, somok-somok, harohot ay nuridi artis sa rumikot kabo. Ilad pikira-kira dahar kasari tanggal 5 minit at mamanaw gakad demantado hiti. Mila hibadanda moy bo. Dat opo danda. Haro korikot at mantado hilo sa borang umuwi po nandig kaham. Ulong korikot ko piyo. Adi adi na korikot na kantar itu aulud po korita ang umutod ay hilok pa yan nandito no nakatalib ako. Okay. Akan napakahiri nga kaubasana namatid doon tumimo nga di tangolun mimpanaw damoy panginjil at idong pamagunan okay? To aruhay na di orikatit ay iyolo dat manto ko pendalan na titimpud orikat itatong bay no hopodom duot tadaw tulan ka hopodom miso isa kaguhot tulok panambarasan di alumis pagindalanon dot mangampun. O kita dati ti panambarasan iti numan anu aro 2 ayat iswang dot kejadian buk kinawan sayan 4 na hopodom miso ayat ke 5 na hopodom gisam 5 na hopodom 2. Ina pa'y apon na koriko tamo na law sidi nga kasusuno mentok di Yusuf 2 hatanak daw do kusay. It nasusum mentok ki asnat anak Potifera imam dahilod on. Yusuf na pangaminan na kongaran doi Manase umad di tanah kokatuahan kokuaan na po nga kasyo kinarahingan minomon sa idahon na kalihu dat kainggaritanku kuma nagidoho walay tapakku kan po siya nga ay Yakub ay kalimun hapadam duo kuma di tanak daw di koduo pinungaranan daw Efraim tu kana po siya kinarhingan na po nga minamon sa idahon na kanut tanak iswangat koyonon di kainggaritanku ilan dati dot sayra na po korohian di mogyong pinay Yusuf haroy day mumbal ko piyo mamatay nga harohi it mumuhondom bot ay say guna dat patayon padagangon ta ko nagi ka nagitanuano ka may padagango sayra na korikot dahilod pamagunan dat ay Mesir manto ka na po inibay sarita di nga
nakanu di Yusupot minanahakot nunuk komoyon di nipi di Firaun ipinatahak ko kinorohingan karaitot hopo demo pato taun ni timpud orikot manta didi Firaun no podinga ay minaganuh di Yusuf dat minanahak di siyad koing kokoton do kuasa di kumoduo dat hiri kerajaan kemunpungan nomor 2 di Firaun. Mantad ko it monolousi na bantalan inggan na ilanda ti turu taon dat ay nuno ina pa itanamon nga tumunda o tunda katalipon day turu taon nga monolaus. Gisam mo nakarikat tahilad pamagunan di siya tapa daw Yakub yolo di kadaw nga rinumiko tidhirid kerajaan dat Mesir dan nakoilohid o harhot ta kanon do hilo ka. Jadi nakoriko titong pinay di usupot ay moy pomoli di ta kanon tay ko wagas bod hitid dati bo. Jadi ang sana ni tong pinay di siyo iyolo no po nga hapodom duo komo no po nga hapod tulun no kombal laminoy damoy pomolid ta kanon dahiri gandum moy ino po hit ay kawalayan tay ko katurunan diolo nga ogompi. Sayra na korikat dahirid kerajaan Mesir nga natutunan di Yusuf yolo itang pinay daw. Hingga da ina po hit ay tampinay siya dihom ay lanto kad aylo katutundo isa Yusuf. Numandis siyo umbalay haray nang kudot ipagilitan na po dilo di nga haro pakasariit pialaan tay ko kapamyoguhan di hinggod irinay minongigit di siyo no korikot tahilo Mesir. Mantadidit pamyoguh dilo di Yusuf orahian yolo dat yolo da kasanangan di molohing irinay kaboboyuhan dat minamon sa Yusuf no po nga no korikot dahil kerajaan Mesir. Itinupot haro duhot ay oray tanda hiti kumoiso rasa persaingan manuh tokod ay iati it pay mahamaha koy tulun na suway. Irin po nga minongigit isoot kaboboyuhon dit minomonsay pinapaunso pinapalon di Yusuf gisa mo na karikat hilod kerajaan Mesir. Halip piadat kadati ay nakarahit pia Yusuf pot kinarahingan ni pinapagulo daw da minahitika nga o kita no padati mantadi kaboboyuhon di tampinay di siyom nakarikot Yusuf dahilo nga iya di hanawayaan it osanong kinawayaon. Pagumu iboralani di karikatan ni siya dilo nga mantad ko iyo di harolo kamondo persaingan dilat ay tampinay daw irinahit minongin sikap matudi ko minomonsed no karikat Yusuf dahil Mesir. Suway na po kapagalan di nga miyagali kinapatayon di Jesus kadaw. Nung kasi iyoho na po nga apatayo ko no anak manusia memang akan disalibkan. Nga kausung na itulundat mantad di siyam iyoho na po nga ay diserahkan patahakon kasi.
Jadi Yusuf kadaulo nga kongoy hilom Mesir nga inapahi kaboboyuhan di tampinay-tampinay siyam minamosen nakahatod di siya dino. Ay dahil anong kukuraralan na kinorahingan dat okon ko itinumomo di tampinay daw miya ganilo. Yeah. Jadi iti kapurimanan ng magyalala iti nga kada dati po sa duo. Harohit iwa keluarga dati mogyang Pinay, mogya puta-puta pusod, mogya adi-adi toko nga harano polat rasa persaingan. Mumulit isyo koritawago, iti so nga mumulit koritawago. Mumulit Facebook, iti so nga mumulit Facebook. Ngupo, mumunse walay, iti so nga mumunse walay. Ilo no kadawhat ay mamaruto misumono bo. Osan lang bagian di nga kada ko nagisambot inapohit persaingan pialaan di nga paparikot ay kaisisan di tao sunang igereja kadaw nga o kita dati nga haray ti kamundat magyalala kadi mangimbulay haroy mo ti kantakandat miagalit ti kongonduan iti na po gereja nga osilit iso kaguhot koyo nun magyalala mantado di panampakay mantado dit pangilumis-lumis sa turos o kano po kayo rin isa kirod ikongonduan la ipapalaso-lasot talingo o gumu po o kita dati iswanggot persaingan gereja mangigit karutumon iswangga gereja kotbah nga o silihid isa o persaingan kadaw sayra na pundad kadit isam rohyano ko kotbah di Justin Kiyong to kira-kira di siya kotbah ka nga kadit isam rohyano ko di kotbah di tampinay saulin kadit isam mantad di harohi kapialaan dahirim mumunsay nundad harindit kapurimanandat orohyan asanangan ala iti tango mo sitar nga iya diwo akon pundad inapohit ay gereja di nga papaharap kumpulan mangalap o piro-piro hipong kotbah piro-piro mo sitar do kotbah nga iti tang mo sitar nga tulun lugi kaubasan haroy timpu-timpu dat kapuriman to koy miagalid dit ondos tu pagandasan gyat tulun orohyana tulun dia hari kapurimanan dat ondos sa hirisumono iri ni kakuan na iswang pakumpulan tay ko arot kotbah nga ay mangilag-ngilagi wo kondat agumu upang kotbah milo na po iso no po tay ka boss nga ang duo agumu na po pang kotbah nga agumu na lot persaingan do kita dati ino po ni pang kotbah nga kapurimanin dat karangawin da sumono di boras-boras at iata mo danod arangod arahian dia sanongo di siya kotbah ako siya dok irinad apurimanan na dati na pa yung kukuran na apurimanan ni Yusuf iyati sebagai tanganak nga harohi at timpu-timpu dat itinapo kamondat pagyalalan nga ay okitod iswang do walay moydot orohian dahi mulohing dati
lobi dat iati korohian ko tiso. Iri nanday po po yung pundat pogin sakin sakan. Ino pa yung kumadua nga harla ko man mamihago cemburu. Om Saira no po dit itampinay di Yusuf orohian da ko kito mamihaguhi Allah di Yusuf orohian di tapak daw om mintala ngodit okon no po ko aratan nga milo no po patayon. Tok suway mo titi aratan benci kan po nga kokito kono gi nga iyo di silob ngay kokito wo iyo di aratan kan po sangulun nga kokito ko nga kokito ko di ko boboyhon moborasi siya kanuno nga silob o tulundot silob sa kokito dasairan ilan na pot komundot aratan mamiyagu nga kasunih da isuang gaginawa dati. Cemburu. Jadi noretan dahitid mantad ko agum iko kuan nga miagan ko iti duo hot kaboboyhon di momonsay minomonsay dat Yusuf no panganay gitan dahil Mesir. Iti kamon na pialaan rasa persaingan nagi momiyagu ipagilitan. Jadi saya dua tanak na nakano di siya dua tanak kakusay hingga ina pa ngaran dela di nga papaintalang nga pagindalanan dat kapurimanan di Yusuf. Ina pa di pagindalanan ni di nga kawaya no dat ogumu o kantakan miagal ko lisih da molahing isyo inagi karatan di tampinay daw inagi kadawhit pagumbalan mantad di karuhang di Potifar nagi panguramatan mantad di Firaun bayno Yusuf na padi nga no kasinondot nawayan di siya miyampay iso o pagindalanon di kawaya do kamoyondot mangampun. Mantadot ay sinusuyan nilat kantakanam nawayan di Yusuf inapoy okito dati nga mantoko posinondoto iti kamondot mangampun. Langgo kapagulo asaru dat magakun mamurimon do kasindualan da ginaw di nakatumboyo. Miyampay dat okito ginaw di Yusuf na sindualan no gonitan mantada kapurimanan nagi kaboboyo di tampinay daw. Pahingkan ngi kaday karuhang di Potifar kalimpupusan na po nga mantadidit memuruan dat mamurimon di takanon di raja sa irado na lihuan ni siya isuang dagilan. Pikira-kira 2 tahun kasaraw na gidid harati pamahit koy lang mamaratin ni Pika. Jadi ina padi kapurimanan da ginaw na sindualan di nga minangigit dati sakirat iati mangigit dati isuang dat ay timpo di tumugod. Itinilanggo ko duo rumikot to kumad pangampunan. Hingga sayra na pa din numan ni Yusuf anuay do kayong kokoton kumoduo do bobosat akawas sa isuang kakarajaan dat Mesir nga minagano siya lang kalimpupusan isuang pagindalanan dat mga hampunidi karay tam kasinondat takamondat kalingasan. Ina po ilang ko tilambusid di nga
pinintalang o pinakitod iswang dat ngaran-ngaran di dua tanak daw do kusay. Miyagal di naretan di ayat di tenu. Manase kinaringan minamosay dehon na kalihudat ansanan i kasusahan om nagi paimpuli iwalay dat tapaku om ikumodwa Efraim kinarahingan minanahak dehot tanak id koyonon dit ay taharo koing goritan. Sekira na po dat mandati purimono inaway Andi Yusuf. Iyo kayo na po kano ko po mangampun di tampinay tampinay pinapaunsuhid di. Ipinapadagang mengirak-irak mana matama ilan ng pa'y kukuro. Minamodula po tayo ko, minanumbuk tayo ko, minanampiling ko pa'y kuro. Pa'y kuro kayo ko. Kano ko po mangampun. Agat mo tilaoy. Osorow kasari na po, lo. Tumbayan ako ipagilitan natin tinga harahi nakawaya do kasindualan na ginawo mantang di tampinay no taka no te katabang no tadi no hari kasindualan takot ti umpeng kura opuri mananu dendo manu no po puri mono ida naway Andi Yusuf po kano kay mangampuni di tampinay no nga akito dati numbalan mo ti di Yusuf po minoni sila tampinay siya monopot ko pila nakasimban kamo. May no pa siya tampuron no ko itong pinay daw gisom dat no kadi dilo iti nakanto gaya balasan din iti nakanto balasan din kaboboyhon dati minumangi itong pinay dati di laid ka tapat ka piyan iri no boy balasan din happy tamo don dat ay nurid di manamuli dati di nga iya di nakapiyontok tu ina pa pinapandalan di nga Yusuf sendiri nga halik piadat ay harahi kapurimanan di siya ninggorit na sindualan ginawo nga amo na day siya kataron na magakundot dia ko ti iyo na Yusuf itampinay na kayo ka ay landi dati dat sayra na po no rikot kapya ginaw di siya ronggong na po siya minihad na minagakundat iyo Yusuf ka po yung pasi po yung tapa po yung kuro ka jadi halip yadat harolot ay ginaw na sindualan mangigit katagadan nga minangigiti dat ay lang mangampun umadi Yusuf. Kadi pa pala sulasot taling no. Iyon napakasanang ay pinasamuli di Yusuf nenggoriti siya mimangga mihade siya makitulong makinsian ay pinadulitang pinadaw padagango sira no nakapurba kaguhom kasapi Yusuf paminagampun dilo pangkuro ta kayati pero kain mo ti mangundi haray nakapilaso ginawo kapilaso ginawon misusuay gya pati mikaruhang misuay pati kapilaso ginawo gisambot takon di kapag isampurod mo yung pinay bahkan mungkin hari niya anak itapa itina kapingam sabab na politik awayaan to kolot ay kantakan di Yusuf kasap to kay nangko dot mibabas kung po kami babas sila bo kasap ko mangampun mibabas po nga iho makiampun ako
Iyo nga makiampun, iya tige kamon bibabas. Nga ilo na po nga, apia magaku ni tong pinaydisyo nga, nung punanos siya. Okay. Nga, tumbayaan ako dot, mo ni kita ko iti na po kasindualan natin nga magisuway-suway. It korikoton no ginawa datid no sindualan nga magyagal. Isay no kayo doho no po kasindualan no hopod piatos no. Nga buli jadi di tampinay joli gintulo no pod kasindualan mungkin dat walu no hopod piatos. Jadi ino po hit kasindualan iti nga kana pod hiti mongoit dot katagadan. Nga iswang nga katagadan nilo alang santo ko dat ino po ilang ko kasunsudan da nga pangampunan. Kumuno po nga agat ti mo tiluoy. To agat bugyalan topot ko piyo mo. Apahay-pahay to kano po hom. Ay lanom kagampot to ti kamundat mangampun. Nga pahingkurah piya ino po hikapagalan dati tagayo ay so no ay suway mantad ko Yesus sendiri. Ina po pangampunan dahil nga miagalintit patut. Pibabasan kano pa nga patut. Patut iti mibabas. Tu mibabas pa nga mirunding gya. Paingka kasi paingka kano yang iya di napakatuhog siyong napod pamadi no ratian hindi nga makimapoku kadit sa iti so nga iya di takonatid har dadaw nun ay pasi-pasit haran po hit ako po gintok nga iyo nga makimapokuy kadit sa iri kamo no mibabas nga itin po kamo no mangampun ay so polo kamo no pibabasan nga kasapay na kumangampun. Jadi miyagal diusuk pia minagako nila tampinay daw nga kasapi siya minangampun diyo lo. Ay siya minanadat nakataubat ko pa yung kurang nga o kita hidatid minangilo siya kakalpa na kung iya di ginawa diyo lo kamu ka. Itinapon di ka mo na mangampun nga o silid iso o bahagyan dit apatut dati man poy mogono monikid do keluarga nagi pikaruhangan. O kuwa ano pa nga itino po kamondat kantakan pitagadan tay kanununo pa nga dati milad ilagon. Iti kasindualan na ginawa nga harakasari dat kaindalan monikid timpo iswang na kapasyan dati. Ino po ipopisuay dati nga agayo ko okoro ikantakan. Ay milad tumalibilo saydo ko hiti mikaruhang ako malo mitogod. Malaikat kadit mitogod kapitagod ka sari to kono po mikaruhang. Kapiangar ka sari. Ipitagadan nga ay agayo. Kadang-kadangid pasalo mong imuhaw. Pasalo kuligit-kuligit. Imogonso. Pasalo kain. Ay agayo. Nga ay ino pa ikanta kanidim haro. Kopi togod, kopi of sinduala na ginawo. Haro na pakasari. Nga ino po hit nuridi kosondoton kopi dit ihirid kanta kanit di hom kano to kay naku dat kopi ampun kano kay mangampun di koruhang no pira-pira tadaw di nakatalib harus ang ulo na tambalot tulundot mantadot
pemogunan do sungang burung kanyalang narumbak bagai karitasyo di bo narumbaki karitasyo jadi ongay na di siya pakintong umbalay ko na din minangundar dada mo temo say nga asihom aya asan ng kapi at kanta-kanta pikaruhangan ko kasyo ay sinumusuay na karuhang ko hom aron no di ginawa ko kasyo pen kuragya ko mo no kangkum harodi ko say suay di karuhang ko nga ay alaid haro piro-piro tulan ko ako katorimo nga mamusaro ako na dihom ay say gunad pati lang musam ya galiti nga ampunay ko na po isyo kasyo to kom tangkod di tambal din ay ako nakasapin na nawayaan mo nga sukurin ako yung kawayan ihon na po kawayat din ay ako nakasap ako siya nga puji Tuhan to kano kay dat ay katari mo nakantakan kano ko minangampun na karuhang no kon ko insana natulun dat kano dat tumuguang kaguli kagod miya galit timpunan at iswang pikaruhangan kapos siya ay ng aga tawag yabo tumbayan ako o insanan takot tinga o kani ka mo gyagalit kasapan dati kemampuan dati monoguang iti kantakan dat iswang gat keluarga pensuang dati pikaruhangan pensuang dati pagyang pinayan ay mo gyagalit korikoton dati dat serat oray tanila ko muna mangampun tok aga alansan dat ino pa imiyagal do ako puriman kada di kawaya dat it kantakan ako no katarimo doon po panumbayaan iti pangampunan imagampun katulon nga borosan kuno pod isa karunia wo to akon ko insanan natulon na kano dat ay miyampait ayay ginaw mo no potom ay so no popian no iswang ginaw ampunan no pa itulon so ay tadam korikat ni siyang aya makimapok no kapir di gulo di paingkamping ka kaditulon no kano ay buang mangurari lait kuno yan no ampunan ka kon ko insanan to ko kano di harima ko makiampun pa itulon nga hato ko'y mangampun nga haron nagiit abya makiampun itulon ampunan ko dati iri na dahit to ko na po miloh na po dad man undaro dat miyagal ko sekiro miyagal lo ilakipas man iso duo talo milo na po dad iya di ginawhom sekiro na po iyo abing ngampun nga ilho di kumoysom to kom turugan tumod kung padadaw ginawon o di kumoyso mantu i abing ngampun iyo dadi wa nga magisuay na karikatan natin ti pengkurah piya mantad ko iya ti no pagindalanan ako po siya dati hara kasari no pa bohiton nga mokiano to kono panghupan kumakinorohingan moidot iyati na pom kano takod tumilombo sa poing kakat o girot hani piat ina po hit kay sisan dati di nga nababak moidad ina po tindalanan dati rumikot to iti kamundat mangampun nga pasilid isa kago kalinga sandit katumboyo kano dad po poing samok dati popotanduli di ay kapurimanan nagi kay si sandit subur isuan keluarga nagi gereja isuang keluarga
Tumbayan tokod haro at bohiton. Isuang na gereja, hugumo ko piyo bohiton, tuogumo keluarga, nga umbalan to kono dat ay mamusaraw, hondomon to kono pengkukuro hanaway andi Yusuf kadaw, hali piad har kasindualan da ginawo, kagaton isuang na kaposyon, nga suway kayo tanak dat nakatahak di siyo, iginaw di siyo nga kano dat magampun itong pinay daw. Haro kagaton nga sayra no pod umbalan pagi kopiyo miyaga haro pitagadan. Mano pod imi karuhang la haro pitagadan. Mandad ko no pod digisam buat kamanang ko ay bulayan num kamanang ko alay diri nga umbal pagid haro pitagadanum aga ti budagya mo akon pundod mimang ko point tapot tat iya no dagay point tapot nga moy ani ba ipiaduhanom makimaap na po makimapo po ka ikaruhang nga iho nga makimaap ka to anaaw na po ginaw no di asanang mo ta purimanan kada pun na dat makimapo ko to ay nakasala ako kano minsiriba baka dagyarit di mo tahu pun kau kanagingat to pugusan na parangusat ya di nga oporlo na dadharahit pisakadungan dahiri mo iati sebagai ay karuhang iya sebagai kusay karuhang harno pa'y kantakan nga miya galog yan dat ay Yusupam itang pinedaw sayra dat narikatila tempo dat magiampun-ampun magiampun-ampun no ay sa ni kamundat ina na diha ka kini nga koy dagyad kanagi iri ni kasindul kon nagi no kanida mulayo luka lama berdarah kembali datya dia simban makimapok makiampun tahu pun kanagi giya jadi kamun na pohom goduduh tako nga harohot ay montok hiri sampaping hari kapurimanan dat ilat tindalanan dat makiampun itiso nga hari kapurimanan dat pagindalanan dat magampun iya di goduh na padaha kapurimanan agaan na pod ay monalibambani kantakan na awayan sekira na pod kasap to ko halip ya kombal to kod na sindualan nga nukal na sinding gorok rok di sinding na tibay no ampunan na po ka maafkan la dia ka sekira ay haro na po kekuatan datin ay mangampun dahiri ham man po poy mogono ikapurimanan nga iti no bagyat kaposiyan dati ito sebagai tulun hara no potit kokodohon na ginaw dati makiano ta kono kumakin rohingan moit ina poit kokodohon kakawasan na ginaw dati di nga ampakan dagya o insiriban kanu to kadandod ay popwendalan popoy magon iti kamuyan dot ay tindalanan ng mga ampun. Ba, pahitiyan ta ka natin panambarasan natin itong bay, no? Kano, misis at takot iswang sa mga. Kinurahingan o sundo isang kradyang sorga, kung sikaw na itong iti, insan pa kagod, nakawayahin. Isa panambarasan ni Olumis, manuho dahay minsir ba ginawo
menerima ay nununo pa'y kasindualan, kapamiyaguhan, katagadan ni isang kaposyon, mamirutum o mamirumbak na kaposyon dahay. Kapurimanan na ginahed, akawasi ginaw dahay ay tumagwang ano pa'y kantakan, nga ukupan niya ay may itinupot pangampunan nga pasilidad iso ikawasanan o karahian dahay iswang kaposyon. Ito kita daw. Harang ay kalamukan dahay nga manahay upay nga asilid sanglo ni abingampun ang asilid na gid ay isa borkat iswang kaposyon sandiri ang nagi kaposyon ng tulong aswan. Sumbayang ko nagi muntakpat ay sana na keluarga makikinangaw isay na kayo na harap kabaling kahangan iswang pikaruhangan mogyan anak nga kadadamay pati lambusa o ginaw dilo dat okodaw nga mo'y dad harapi babasan dilo ang kapagyampon dilo bisambot anaaw aganday kapurimanan dilo iswang kat pagyam pinayan ang kaluwarga. Tuhan, ampun natin sana do sa dahay inasambayang dahay isang ngalan ni Jesus. Amen. Ikaw sikaw na kinapagyampayan natin di totoong bay no? Inakaw po, lumisan makasari natin ni totoong bay no? Kapag irubat na kagod totoong iso.